min Ruweyda Brahîm e. Komîta Perwerdê ya Kongra Star navçeya Til Rifat im. Ez karî Kongra Star dikim. Zatê dina ku di vê demê ku şoreşê Sûriyê çêbûye me xeto siyemîn bir. Em tevlî ne çeto bûn û ne tevlî kesî bûn. Wextê me xeto siyemîn îxtiyar kir, otaq me îdara xweyzetî weş weş me birêve bir. Destpêka wê jî me hinek zehmetî pir kişandin. Lê bes me encam jî girtin wextê em gihîştine vir heta vê demê naka. Saê em ji Efrînê jî koçber bûn, min ha em li Til Rifetê ne. Bes dîsa destkeftiyên pir mezin me ser xistine. Bilexis taybet di jiyalî jinê de û bîranîna wê şoreşê ku me dest pê kiriye ê 19 tirmehê ye. Ji destpêka gêndê de heta îro me pir gavin xweş û mezin avêtine. Taban me îdara xweyzetiyê me îlan kir, şoreşê şoreşê me bi navê şoreşê jinê ye. Em wek wek milet, wek gel û bi taybet wek jin em pir şansli ne ku serokek wek Serok Abdullah Ocalan hatî ser sahê û em bi rêxistin kirine heta yanî em bigihînin azadiya xwe û azadiyê di welatê xwe de. Zaten me pir gavên serkeftî avêtine, me pir şehîd jî dan, bi taybet wek hevalên me şehîdê jin wek Arîn Mîrkan, Avîsta Xabûr û her wiha ji xeyrî wan pir me jin dest ji cana xwe dan û şehîd ketin ji bo vê projeya seroketiyê bi ser keve. Teban em vê rojê jî em pîroz û mibarek dikin Serok Apo li ser hemû lêd me û bi taybet jin li şoreşê 19 tirmehê. Bes ne bes me îdara xweyzetî elan kir niha wek nizamê hevseroka me dîsa bi ser xist yeweş yeweş hêdî hêdî li her sozîkê jî li her navendikê em ê dîsa pêk bînin ji bo jin rola xwe zêde hîn bilîzê û hîn gavin serkeftî hîn zêde ji vê xurttir em bavêjin. مبارك 19 تموز، نهني المرأة العالمية ب 19 تموز وحرية المرأة، ونبارك كمان للقائد عبد الله أوجلان بهذه المناسبة. يعني بهذه المناسبة نحن كثير حققنا بإنجازات من خلال الثورات، والمرأة أخذت هون دورها في المجتمع من خلال طلعتها وعملها وحريتها وبداية رأيها كمان، وصارت يعني قد حالها وكلمتها كمان قد حالها وأثبتت نفسها من خلال هاي الحرية. الثورة كمان صاروا إنه المجتمعات متقاربين لبعضهم، الفئات كلها تقاربت من بعضها، وأخوة الشعوب صرنا العمل مع بعضنا، الحياة المشتركة مع بعض، ويعني بهاي الثورة تحققت الحمد لله أغلب الأمور تحققت مع بعضنا. نافي من رانيا أحمد، أم ملاتي عفرين هنا، أم ها حفت صالن، أم نها شهبة جيان كان فرخ أم دوني هترمه پیروز و مبارک دکن، أم هر جن کرد هر درک جیان دکی، أم وی جنی پیروز دکن، أم ببین نه دست پیک دو جن کولوی، أم وقت جن کرد و نه هر جن کرد همو مکونات ما جن دیدا بن دست بین کولوی، اما نه هاچی أم ببین جن جبر فکر ریبر اوکو انه جبر درکت ام وقت جن ما خوناس کر ما خوازات کر، يعني ام انا هاجي مثلا عم ببن حر سازي كده ام وقت جن ام كلاك اول ميرجي دسكنن ما جهه خوجي قرتيد حر سازي كده حر تشتكي ده ام لفرجي جيون كان.